Ano yung mga katawag mo sa pag-aramay ng pag-aramay? Syukur, syukur, alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصفيه من خلقه وخليله. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari mga katutay manghuran atiranan si Buda yan nagkakapot si mga radio nila. Amikyan day sa social media na tukbal na mo in kasila sa mga kaniukatan awak tuwin insya Allah Ta'ala misan nakuman pangadyan haupo-haupo panumtuman sarta amuin mapatot na to aniban dahil ha mga kahalan sing kita amuin way katantuhan sin pakaradyaan ta buat malingkan in katantan dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kuma kita niyo pengajian dahil ha ayat suratul Baqarah ayat 200 karena mga inikatan jimatu in pagbanda sin Allah subhanahu wa ta'ala tungod papakaradyaan kamatay in yato siya in tagamulahi wayroon makaiyan hambok den kato taniyo bat makatukod sin pag-iyanon kamatay ko no siya mapatay sumakawa in mga yadto katan aon wakto magsabtan in mga kahalan sa sumakawa in kamatanan niya Allahu Ta'ala rain nagbabaya sin uno-uno pakaradyaan sin tiap-tiap piapanjari niya in manusia amoy in nagbubuga-buga sin kamatay biyay takato sin Allahu Ta'ala sin inyaon katantan misan hauno kaw nakabutang sarta pakain kaw tumapok urulon da kaw sing kamatay. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. In kamatay amoy in yatangkisan niyo kabukaan niyo na wayron buli iban dapat bagbak na kamo iban siya. Sabab inyan katantan nasusukod na in pakadaran sin tiap-tiap manusia dan katutan niyo. Tiap-tiap pambuk, aon yan asal nakasusulat na in susungon niya. Iwan na sin, datunganan niya, in katantan, mumus na, tikmud na, ito na hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. At sumakawa, waktu rakuman in, amoy in, paabuton at tawaabuton sing kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Na diha ayat ini amunin ayat beta takain na parman sin Allah subhanahu wa ta'ala
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mauti wa qala lahumullahu mutu thumma ahyahum inna allaha ladhu fadlin 'alan nasi walakinna aktharan nasi la yashkurun. Doon ayat ini in laung tarahasya sin ayat ini yaw na kahinapusan niya. In maksud sadya ipadawhat kato tanyo tiap-tiap makananam kita niyo nikmat dengan Allah subhanahu wa ta'ala na subay hadya kita niyo magsukur patuhan na to Rabbul Alamin. Kanain pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala habok ding hasalago-lago ibadat sa taymaon sintuhan na to Rabbul Alamin. Amuin di laungta madawhat sin amuin ammal piyangdakan kato sin Allah subhanahu wa ta'ala apabira magmisra ambok manusia impagsabar niya iban sin pagsukur niya pa Allah subhanahu wa ta'ala akahalan kerhil ka niya sin Allah ta'ala kabuhi niya inyan di makawa sin ibadat sa lagu-lagu wajib sin Allah ta'ala wat malainkan marasin pagsabar serta pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nariha ayat ini in Allah subhanahu wa ta'ala na may takato taniyo sin hambok tumpukan si manusia hambok kauman sin manusia launghi Ibnu Abbas hambok riwayat niya annahum kanu 4,000 intaod si mga manusia ini 4,000. Hambok riwayat demikian din kan Ibnu Abbas da sama niya 8,000. 8,000. Hambok riwayat din kan Abu Saleh 9,000. Hambok riwayat demikian ikaturing kan Ibnu Abbas 40,000 kapatan nga ibu din kan Ibnu Abbas. Ini kaya ba'y ta doon haon si mga sila magtatapsir in mga sila ini naghula hambok ini kauman pagtawagon dauradan. Ini pagyanon lang ta hambok lokal si mga sila mga Yahudi at timpo na kauna doon ha ini kauman na sabot yaon na doon ha ini biyayta wala niyo lang ni kaya sakupan at wala niyo kita kaya sakupan mga sila amin gimuha deng halom sin kauman nila nag-ison-ison katantan nagtayakop wayron simulang misan hambuok gimuha deng halom sin kauman nila himarap madtupa amin kauman doon way kiugdan sin sakit pagianong taon sakit taon ini biya sin piaghalian sin kita niyo sin mga pila taon limabay amunin pag-ianon lang niya pandemic. Yakalian sing katantan, sarta in mga yaon katan in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbabanda kato taniyo, in uno-uno na sakit, jumato, banglang niya aon kierungukan niyo, hambuok, doon
lokal, kiugdan sin pag-ianon taon, at tawalong singkita pag-ianon taon ni Nicole, irabang biya mga hatimpo nakaunayad to. At tawa uno na sakit maglamin, sababinyan katantaan, kapin sin bakkas sin Banu Israel in mga magjatuyan, kaya na sin mulkap yan og sin Allahu Ta'ala kanila, na masin maggusaw in mga bihanyan, magjato, na bangkog danan inambok kauman agad mara katantan. Naroon na yaon, launta, in mga sila ini nang ison-ison gimuwa dahil halam sing kauman nila, kaya na maruwi rin hakamatay, doon haon na pagkali nila. Biyata doon haon lang niya, wahum ulupon hadaral maut. In sila ibuhan, in taod nila, karena simpaghali din hakamatay, na inyaon katantan, di matong sila maun pahabok lokalyaon, namin wayroon doon haon, iabutan sin, ini pagyanong taon, ampan na sila himanti doon ha lokalyaon. Manjari, doon man sila ha lokalyaon, na laong sin Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allahu lahum mutu, inakisin Allah subhanahu wa ta'ala, faqala lahumullahu mutu, thumma ahyahum. Pagyan sin Allah subhanahu wa ta'ala, matay na kamukatantan, pagabot nila pambuklo kalamin, kaya hantian nila. Doon hayan. Hambuk riwayat doon, biyay takato, laong niya, pagdatong nila pambuk lokal yaon, nahipo inambuk lokal yaon sin mga sila, na piyanaog sin Allahu Ta'ala maun kanila indua malaikat, in hambuk yad tuha taas sin bud, in hambuk yariha ini bibi sin bud yaon, hati niya nakapaot na sila sin dua malaikat, na ampa imulak indua malaikat yaon nagdungan karuarua long niya, bihan yan, miyatay sila nagdungan katantan, biya long niya simpagpatay sinambuok manusia, in sila ibuhan yaon sa sumakawa, biya sila simiyatay, amin nagminsan biya simpagpatay sinambuok manusia yaon, dahing ha amin sila waksin, dua malakal maut. Dua malaikat lang taamuin imulak diaksin Allah subhanahu wa ta'ala, nagpasampay sin ini kita sin Allah subhanahu wa ta'ala kaptangan niya kain ang biyay tata, pakala lahumullahu mutu, namatay na kamukatantan bihan, tumma ahyahum, napagabos doon hayaw nakamatay nila, biyuhi sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin hambuk kwad tulong niya, nakalabay roon kanila in hambuk dahing ha mga nabi sin Banu Israel, pagtawakod nila lang niya Hizqil, na ngayon pa Allah subhanahu wa ta'ala ipapabuhi kanila, ipapahuwi at Tuhan Rabbul Alamin yung mga sila amimiyatay ini. Na sumakawa, hawak to ito paglabay sinamin unuyaon, na damikyan giyato sa tahon na limabaywihan. Ampa nakalabay in nabiyaon na ngayon pa Allah subhanahu wa ta'ala ipapabuhi yung mga tao yun. Na doon na yaon, punta, misan sila nagka-puto-puto na in bukog nila, na miuklas na pakanya-pakanyain bukog din nga mga luluatan nila, sa timigang na ini katantan, bukog da kumanin nakapin, na hinang nalupa, ginpaisan nila in unod nila in katantan, inyaon,
bialik sin Allah subhanahu wa ta'ala biya sing kaina tagna biya sa kaulaula amin wayroon ini jimato kanila hang sulag uno-uno na amunain laung ta doon haon ayyatuhal arwah inna Allah ya'muruka an tarji'a kulla ruhin ila al-jasad alladhi kanat ta'muru faqamu ahya yanzuruna qad ahyahumullahu ba'da raqdatihim at-tawila. Amin timindog na sila pahambok-pahambok bihan puas ding haamin ini kimukulang na sila malukay rin nga kiulangan nila hawak tusin kabugtusin napas nila pakanya. Ampa na sila nang hindua pa Allah subhanahu wa ta'ala subhanakallahumma rabbana wa bihamdik la ilaha illa ant. Naamo ini indeng ha mga ini jimato hakan nila yadto. Naroon ha pagjato ini biya kita simbetaan in kamatayri katangkisan at sumakawa in uno katantaan yadto raha Allah subhanahu wa ta'ala in mga piyajato ini pamintangan sing kita buhi ayaw kita maghuna-huna jumatukato imbiya sing ninubos kita patayon buhiyon kita magbalik di raha kumini sabab bang maubos na in kataan adlaw dumato na in kahinapusan adlaw na wayroon na bingan sabab wayroon na dunya bingan sing katantaan inang hadya ini pamintangan sing kita katantaan in mga pakaradyaan ini naamoy adtuin ini mapatot na to ini ino-inhon in ginhawaran na to in kalabyahan sin Allah subhanahu wa ta'ala wayroon lang ta makapagduwaro-waro na pakaradyaan yan sa yaon kaniya in katan kawasa yaon kaniya in katan gaos yaon kaniya in katantan pagbaya haun-uno na piyapanjari niya sa sumakawa laong niya roon haon impiyag maaroy kato sinsara walakin na aksaran na sila yaskurun sumakawa in kamatauran si manusia la yakumuna bisukrin ma'anam Allahu bihi alaihim fi dinihim wa dunyahum in kamatauran si manusia di makapagsukor pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niyari nila katindukanan misan yung pagsukor pa Allah ta'ala sin mga nikmat yaon dirihil kanila sin Allah ta'ala misan sila bukon makusog matuyo maglag kabuhianan yaon sila rihilan kabuhi iban kabuhianan sin Allah subhanahu wa ta'ala in mapatot subay hitukbal in pagsukor patuhan na bulalamin pakaradyaan pagdunya-dunya sing kita pakaradyaan labi na to na pag-aagama kaya na amura ini in makalapas kato sin kabinsanaan hasusungon kahinapusan adlaw bang nato di ayo puton marayaw tanto na sadya in kita niyo masiyasiya wayron makasiyasiya rugaing buat malaingkan ginawawaran na to na in mga sila ini miyago ilong niya rin ha amin kabubukaan kamatay kaya na mga yusin hasupaya humaba in pangumulan nila na hasababid to amin kiyawa sina sinallahu ta'ala diungan nagminsan haamuin doon hasilawaksin malakal ay hasilawaksin dua malaikat yaon kiyawa diungan sin malakal maut tiyang suing kabuhi nila daing ha jasad nila na ini ano kaylo in kita amin masi-masipayari alaw man singgumi na ando batukon na to in kabayaan sin Allah ta'ala ipabatok kato tanyo in mga inikatan na
magjato, hatiap-tiap manusia, habukon siya magdungan-dungan biya si mga sila ini, sa sumakawaon waktu, biya sin jaman na to ini, makapagdungan inambok, ini tumpukan si manusia. Mataod na di mato, kapal malunod, ingkatan nakasasakat kaniya malumos. Aon doon haon, in mga sasakatan dakula bihan, mabaliskuat nagdaragan, muklasing silikan, makarugtol pakain-pakain niya, pakain-pakain ng karugtulad niya. Doon haon marain tao katan, may makadawa waktu yaon. In mga ini, parkala pamintangan sing kita, aon yan, magoy ring hambok lokal, karena aon pagalian, buka sing kamatay, sumakawa biyayta kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang kamu makarungog, aon doon haon, karinsanaan hambok hula yaon, na ayaw kamu madto. Sa sumakawa, bang isab, diaon kamu hambok lokal, aon jung maturoon haon, biya na sin mga sakit, biya sin lang ta jumato pandemic, yan to. Inari sin Rasulullah, ayaw kamu isabmig dahil habiyo tangan niyo. Doon na hadya kamu tutog. Mahita. Sabab ada kalain kamu mig dahil doon. Makakato kamu na isang pahabok lokal yaon. Nagdara na kamu sin. Amuin ini sakit yaon. Kamuin makalamin. Hakaibanan doon hayaon. Sabab yan, inikatan paghali. Sin agama Islam, hatiap-tiap manusia amin na supaya makatayma sila sin ayat sin Allah Ta'ala haipon niya lawi-lawi na yung mga bariman naroon sila ang timututog bangunin baita sin Allah Ta'ala bangunin baita sin daak niya doon sila ando kay luri mutas haamuin uno-uno na pangdaakan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala at sabab ito naim mga sila, yari pa sila, buhi, biya nila sin natatandaw na imparsukuan nila, hadlaw ka na karna, bang inkatan, hinang mo, natatanto mo na kimukugdan haturan sara sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, inkatan, napadyato mo hinang, way pagduarwa niya tutay maun sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Harang mayan, ingkatan hinang yaon, iupihan mo, dahin haraak sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, amunin pa mo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena siya, amuin muna rin hakatan himinang simpiang daakan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Angkat na sa milintuhan Rabbul Alamin, na may takatutan niyo, wa ma'atakumur rasulu pakhudu, wa ma'nahakum anhu pantahu. Uno-uno na sadyain, yang daakan kanyo, sin Allah Ta'ala uno-uno na narani ang maun kanyo piyang daakan sindaak sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala amo nanin singuran na to amo nanin singuran niyo long sin Allah Ta'ala wa manahakum anhu pantahu bang unuin piyang langan sindaak sin Allah Ta'ala atawa papahalian sindaak sin Allah Ta'ala na doon kamu bihan hati niya tinggalan niyo in katan dapa ini mapatot tinggalan deng hamang hinang. At supaya, uno-uno jumato, misan dumatong tarkadyot in kamatay hatat kala in kita wala nakabutas deng hatiranan sinsara, wala kita nakabutas deng hapanghindo sindak sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, pamungo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam naway pagduarwa in yan katantan madawhat na to in kasanangan deng Allah Subhanahu Wa Ta'ala labi lupa na to amin daran kita niyo nagsasabar bangaon pakaradyaan panukas sin Allah Ta'ala suway hadya kita niyo magsabar kita ron hapiang daakan sin Tuhan Rabbul Alamin magsabar kita ron hapiang langan sin Tuhan na Rabbul Alamin magsabar kita niyo doon haamuin kiya handak niya wayron gaus taron haon ng sulag ununo bait malaingkan pajatuhon sin Allah Ta'ala amin wayron gaus ta ini timinggal kaniya atawa humali kaniya jumaton hadya tarkadyot
na inyon misang kitabutan insyaallah ta'ala in kita halaw pamarihara sintuhan na to Rabbul Alamin. Naamo yan mga palanggungan sing kami kama Islam na ini katantan subay na to biya na sinagi amin daran iya asubo ing ginhawabaran na to. Karena ing kita niyo labi-labi na ing mga bariman wayroon dapat tukasunsin Allah subhanahu wa ta'ala supaya kaingatan sintuan Rabbul Alamin imbugat gaan sin ini pamarat saya na to harap kaniya imbut bugat gaan sin paghinang sin amal piyang daakan niya in bugat gaan sin amoy in jimato kato taniyo uno-uno na pakaradyaan subay sa jaronhan amoy in maaun in pagsabar iban sin pagsukur sin kita niyo patuhan na to Rabbul Alamin. Nari na ako magpahaba sin kabtangan kuron na adya kita ha ini waktu ini insyaallah ta'ala harwaing waktu ganapan na to dakuman insyaallah subhanahu wa ta'ala mangumbay dako kanyo kata na waktu ini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.